Háire Arkan, háire Arkan, háire Arkan, háire Arkan. Karwane Hamdosana Pakistanor hár báiyor foranot cánti nái. Añárar dil beci hañder. Kiyólla buli hoilé, Mog Borma aijja Arkanor musolmanor uore ze zulumgín gorér, ar musolman maa boinaindóre zindila gorí izzotoré borbad gorér, dudor fuain maar bukottú hári loi zolai der, Arkanor hoicca bura musolmanoré kosúr sára dóri dóri 20-25 bosór ziyólot der, ar baf báiyaindóre mari mari félai der, mosóit modorása zolai der. Ki iín duniyar 1 arob 40 kuthi musolmane nodekér? Añára endila gorí nomati tákile, sók bon gorí rakíle, ar Arkanor musolmanottú zorurot kiyór yían sai fura nogoillé, Allaye añára nodóribo? Aijja Arkanor hár musolmane fura duniyar musolmanoré yían hoódde ki, يا عابد الحرمين لو أبصرتنا لعلمت أنك في العبادة تلعب. من كان يخضب خده بدموعه ونحورنا بدمائنا تتخضب. Ó báiyain, onora ekkín hoóna, Arkanor musolmanoré ze zulumgín ór, iínor mazé añárar ki ki goloti asé?